Urabona ubuzima ntibutworohereza na gato, tutabwiriwe ngo tuburare, turonka ubufu tukabura inkozo. Ndazi ko bitazoroha kubaho wenyene, waramenyereye, nta kundi biri bugende. Reka ngende, nzogaruka, uransengera iyo ngiye nzoro, uransengera nukuri, nanjye nzokwama ndakwibuka, uransengera. Yes, bakuzi ba Buja Hit TV, nitwa Isaac Classic na see behind the camera ni CK Professional. So uno musi nkuko mubizi, ibintu bimeze neza cyane, ibintu n'amavuta kabisa. Je nagize rero amahirwe yo guhura n'umwe mu baririmbyi bantu bariko barakora neza cyane, n'ukuri bariko barakora neza cyane cyane cyane, ariko aritanga ku rugero rudasanzwe, ariko abakure kumbure novuga ati abakure aba mu ntara za kure gato, mu Rumonge. Ni Rumonge, ni Nyanzarake, ni mu Rumonge. Nice kabisa, ni mu Rumonge rero. Mu Rumonge hari impano zitandukanye. Murazi yuko mu Rumonge barakunda kuvuga ati Rumonge na Nyanza kule hawatoki wa shamba, wote kule wajanja mzee. Okay, nice kabisa. Ndi kumwe nawe ngaha, ni Msamalia Danielo. Uno mutipe ugize mu Rumonge ukabaza ati ndakeneye Diamond wo mu Rumonge, ah, niwe mutipe man, arasubiramo amajwi, hapana mchezo. Mzee baba, inakuwaje? Ah, fresh fresh. Unakaza. Nashukuru Mungu. Amakuru y'imisi, Danielo? Bana, alhamdulillah. Je duherukana kera man. Ah, kera gose. Dushaka kwanza ikigira kwanza gaha gato bakubone neza. Daniel, uraberewe sana. Ndiyo kwa bisuku no Merci munsi. beaucoup. Ndi kumwe n'umudamu wanje, twaje tuzananye, turi ngaha ku bw'akazi. Yego. Msamaria Danielo. Big up sana bro. Ro usore indirimbo. Iyo ndirimbo yawe yitwa Uransengera. Uransengera. Indirimbo nziza cyane. Msamaria, iyo ndirimbo nshaka kumenya ni management, ni umufuko wawe, ni gute? Mfise management. Nk'uko mwayibonye indirimbo igitangura, hariho ijambo ryaje hajya yari KDC Company present. Management yanje ni KDC Company, n'abantu bari muri America. Yego. Okay, wibaza kubera iki mu Rumonge benshi bakunda kwita ati Diamond wa Burundi? Kubera iki? Duhere ngaha kuje keshi je nkishika mu Rumonge nico bambwiye. Nibwo twari tuwaje muri show ya Darasa. Darasa akumvise kuri stage aca aravuga ati uno muntu ninde? Arakenera kukumenya. Ndashaka kumenya why bakwisuka. Okay, nuko mu ncamake urumva ijwi ryanje barakunda kurishushanya n'irya Diamond. Ni navyo vyatumye banyita yuko ndi Diamond, ariko mu ncamake ivyo ndavyanga gose. Uravyanga. Ego. Izo comment ni zimwe mu ma comment udakunda. Ah, izo comment ntazo nkunda na gato. Ego. Okay, umuziki wawe uravye imyaka y'inyuma gato n'iyo myaka ugezemo, Msamalia, ubona evolution irimeze gute? Ncamake mu myaka iheze, umuziki ntivyanyorohera nkuko binyorohera ubu. Ubu niho binyorohera gusumbya kubera mfise abankurikirana. Ego. Daniel, wagiye ufise imyaka ingahe atari akabanga? Mfise imyaka mike gose, mfise imyaka 23. Turashobora kureba coiffe yawe? Nta kibazo. Kumanida nicyo nashaka kubona neza na neza. Kubera iki mwimvire urasengera, kubera iki zijya location mwamviriye kugira ibintu nyene maskini nini, kubera iki? Nuko ziriya location zari mu ncamake zirajyanye n'indirimbo. Director yarayumvirije aravuga ati je mbona vyogenda uku, nkuko natwe twari twashatse yuko vyogenda kurya. Msamaria Daniel, barakunda kuvuga ati wewe urafise impano kandi ushobora kugira kure cyane, ariko kimwe mu bintu kumbure kubera kukwamisha ntushike aho ushaka gushika nuko ngo uri kure igisagara cya Bujumbura. Byoba bifitanye impano cyangwa byoba bifise isano mu byo bakuvuga ko? Ivyo ngerageje kubiraba naje ndabona ko ari vyo, ndabona ko ari vyo. Urabona ko wigeye i Bujumbura gato Ivyo ndabiravye naje ndabona ko ari vyo, ni navyo bintu niko niruka navyo kugira nabe yuko naje noza kuba ngaha mu gisagara. Naco gituma mumbona ngaha. Ego. Ah, ushaka wimukire neza na neza inzu wayironse? Vuba ndaza vraiment, Waronse inzu? turacyarondera. Wifuza yuko woba exactement quartier? Jewe mbona yuko noba mu Kamenge, niho hantu menyereye rwose, ni naho hantu nkunda gushikira cyane. Ah, kubera iki? Kubera ubona yuko bizokoroha bagiye bati bose kubiyegereza? Byonyorohera rwose. Ah. Yego. Okay, biravugwa yuko Samaria Daniel ni umwe mu bafana sana ba Big Farious. It's true. Nivyo. Oya, jewe mu ncamake ndakunda abaririmbyi bose ba Buja Flavor. Farious ndamukunda kubera ni umu legend, ni umuntu yatumye, ari mu batumye nanjye nkora umuziki kuko nabarabiyeko. Sat-B na Fizzo bagupropoje yuko utangure kugira collab, ushima yuko ari yahe utangura gusohoka? Bose waririmbanye nabo zasohotse, Empire wasohoye, Bantu Boy wasohoye, ariko barabwira ati ifuke tuachie moja kidogo hapa. Ubona yuko usaba yuko utangura yandi iyo waririmbanye nani? Ah, mu ncamake ndabakunda bose. Ah, ikibazo cyo kubakunda, ndazi ko bakunda bose kandi urabemera bose, ko nanzi ndabemera bose, ko n'abajama banje. Ndashaka kumenya ni ingoma woshira imbere sana ati management yangu kwa kweli tuanzie hapa. Urabona, je ku bwanje, ku ruhande rw'iwanje, ndabona umenga hotangura gusohoka ya Big Fizzo. Ego. Kubera? Kubera ni nawe muntu natanguye kubona muri game. Ego. Okay. Msamaria, scandal utifuza yuko mu buzima zizokubako niya? Scandal wanka mu buzima uvuga ati je ino scandal nukuri si ndasaba Imana izondinde sinzo ntibizonance. Ikintu cya mbere nanka mu buzima, ndanka beef, ndanka kugira beef n'umuntu, kubera beef iratuma mushika ahantu kure, biratuma mushika mu bintu mutoshitsemo. Mu bintu vya mbere, ikintu nanka mu buzima ni beef. Ego. Okay, sawa. Msamaria, je nshaka gito gato udufashe uturimbire, uransengera, hama udukubitire cover y'indirimbo imwe kumbure abanyarumonge ugiye kuri stage abanyarumonge bakunda sana uyiririmbye. Sindi bufate ikaramu cyangwa urukaratasi nkurahire ko ntazohinduka. Akira kano gatelefone ugasigarane, nzogutelefona ninamara gushika. Urabona ubuzima ntibutworohereza na gato, tutabwiriwe ngo tuburare, turonka ubufu tukabura inkozo. Ndazi ko bitazoroha kubaho wenyene waramenyereye, nta kundi biri bugende, reka ngende nzogaruka, uransengera iyo ngiye nzoro, uransengera nukuri nanjye nzokwama ndakwibuka, uransengera. Wow, nice kabisa. Ah bro, umetisha ise. Asante Indirimbo sana. nziza sana. Narayumvise mana amasozi arahagwa gukorwa kabisa. Uransengera, nawe mukunda Buja Hits TV mudusengere tugere kure cyane kuko nico twifuza kabisa. Nivyo. Indirimbo rero turimbire gato indirimbo ugiye kuri stage sana abanyarumonge baryoherwa sana kuri yo. E Mola wangu, bariki, bariki sana ndoa yangu, niongeze na riziki, niishi vizuri na familia yangu. Oh. Ah. Asante pia Muumba kunipatia nilichokuomba, kunijalia mke mwema, mke bora ndani ya ndoa, anayejua thamani ya mume na kuitunza familia. Ah. Burya nta kintu kibereye mu rugo nko kubaho mwumvikana n'uwo mwubakanye. Oh baby, zidisha upendo baby, oh baby, zidisha upendo baby, oh. Acha we. Zidisha upendo baby. Ah, iyo ninjiye kuri stage Barayikunda. ndayishikiye, abantu baryoherwa rwose. Kabisa. Msamaria Daniel, ndagushimira cyane. Kumbure tuzoronka umwanya tushige mu Rumonge tubonane n'abatebi bariya. Je ndabemera sana abanyarumonge benshi n'abagenzi banje bose, abagenzi benshi bahariya ba Msamaria bose n'abagenzi banje. Bro, ndagushimiye cyane. Ah, murakoze. Kandi rero bandanye ururanirwa ku bikorwa byiza. Inyuma uransengera aha turindire iki? Igikorwa gishushe rwose. Okay. Safi kabisa. Bakunzi ba Buja Hit TV, turindire ibikorwa rero bishushe vya Daniel Msamaria. Ibintu rero bimeze neza cyane. Gira subscribe, like na share. Ama stories yose yasanga ngaha. Twamubonye Msamaria. Big up sana. No kinene, bye. Buja Hit TV. Ambia Kama wapige kawaida. subscribe. Kinachotakiwa ni kufanya subscribe kwenye channel ya Buja Hill TV, au sio? Nice kabisa. Kabisa. Kizazi sana. Amazon boy. Oh.